Yüksek çañ kibi sesi, sahnede serbestlik, meslekdeşler arasında ayırılıp turğan, halq yırlarımıznı nazik ve yürekten yırlağan, seyircini hoşnut etken, bütün bu alğışlar halqımıznıñ sevimli, istidatlı yırcısı Rahmetli Susana Memetovağa ait. Susana Memetova onı sevgenlerniñ qalbinde yaşay. Geze, geze, toyalmadım, Er yerlere koralmadım, Vetanıma asret oldım.